Qinnutaqaatit suliferarfinnut nasiuutsinnagu atuaqqaarnissaa pingaarpoq arlaleriarsinnaavat. Isumagiyuk suliferarfiup piumasaqaatai iqquutsikkakkit. Nalikinnaasumik suliferarfiup nitartagaani suliffissat inuttalernaqanngitsut nassaarinaqarsinnaapput. Suliffissat inuttaligassat 70%-sit 80%-illu aqorngani saqqummiuneqarneq ajormata. Peqquneqarani aamma qinnuteqaammik nassiussisoqarsinnaavo. Aammalu tusarneaaneq nutarsiassanilu marserneq atorluarneqarsinnaavo. Internetti atorluu qinnuteqaat nassiussassaappat uppernarsaatit suliferarfiuppiumasarisai tamaasa kakkiutissagakkit. Ukuusinnaapput misilitsissimanermut uppernarsaatit CV ilinniarfinnut tigusaasimanernut uppernarsaat. Suliffiginikuusappillu naliliissutiginikuusaat. Ilaanni CV naammattarpo. Suliferarfimmut oqaloqatigiinnissamut sassarfiineqaruit uppernarsaatit allat nassarsinnaavatit. Imaalimik nassiussissaguit iqqaamayuk nassiussiffippit atia ilangutissagakku. Nalikinnaasumik naammattarpo allassallugu susassarinnittumut. Iqqaamayuk aamma uppernarsaatit pisariaqartut tamaasa kakkiutissagakkin. Ilinniarfissanni majoramilluunniit ilinniarnerpillugu ilitsersuisoq oqaliiqutiginissaa iluaqutaalluarsinnaavo. Qinnuteqarfinni sulisoq nalunngisaq aamma attavigisinnaavat. Suliferarfiup iluani pisuni ilisimatittisinnaasoq. Ilinniarnerpillugu ilitsersuisunut ikiortikkumallutit saaffiginninnissat tunuarsimaarfigissanngilat. Piareersimappummi aallartilluarnissannut innersuussissallutik. A.O. Pillugu niuarnermik ilinniarfiup nittartagaani atuarsinnaavatit. Tassani praktikkernissannut isumaqatigiissusiaq immersorsinnaavat. Aamma ilinniartunut isumaqatigiissummik taaneqartartoq. Tassani aamma immersuinissamut ilitsersuut nassaassaavoq. Qinnuteqarnissamut ulluiitita kingusinnerpaa ataqqiuq. Nassiussiffissa iqqortumik allannissaa iqqaamakkit. Aammalu nassiussisup aqqa ullorlu nassiussiffik.